Khuazei ram kip in a rak kan lengmi miphun khat u le nau nu le pa vialte hna Chin News Channel in kan rak in don ṭhan hna. Atu zong Vaupi zarhlinak thawng kan rak zamh ṭhan cang lai. Chin ralzaam fraud case kong. Kan hnu zarh ah UNHCR nih CRC le ACR le a dangdang pengtlang upa hna tonnak an ngeih hna. Hi tonnak ah aa telmi cu UN a lu bik a simi Richard Townley le RST ah a lu bik a simi Michael Wells hna an si. An chimmi cu fraud case hna hi phuannak an tuah lo a si ahcun zohpiaknak a um ti lai lo tiah an ti. Fraud case timi cu UN luh lio i mi min a hmangmi, min a cawmi le midang min zuar a hmangmi pawl hna kha an si ko lai tiah zumhnak an ngei. Cun an ti rihmi cu fraud case kong hi phuannak an tuah a si ahcun vawleicung UN nih a ngeihmi mulamai ning bantukin chikkhat te dinhternak suspension an hmuh lai. Asinain suspension a dih in an case a ṭhat a si ahcun an case cu zohpiak ṭhan an si ko lai tiah an chim chap. Cun Laimi chungah fraud case hna hi thongli leng a um an ti cu a si maw tiah an hal tik hna ah UN lei nih pa zeizat a um ti theih hi nan rian a si lo. Nannih nan rian cu fraud case pawl hi hlathlai in theihternak na kan tuah ding hi a si ko tiah pengtlang upa pakhat nih a chim. Fraud case kongah phuannak ngeih a duhmi nih cun pengtlang upa, CRC le ACR upa hna sinah zokzok tein thawngthanh khawh a si. Chinram peng le khua hna ah thimnak ah ṭuanvo ngeitu zung on ding. Chinram khuapi pakua le peng pathum chungah thimnak ah ṭuanvo a ngeitu Election Commission Office pawl on an si lai. Hi zung nih rianṭuantu thar a lak hna lai i thimnak phunglam le ṭuanvo ngeitu hna an rian kong timhlamhnak ngeihter an si lai. Cun thimnak kong he aa pehtlaimi phunglam hna zong Chin holh phundang cio in leh an si lai. Leh dingmi holh hna cu State Education Department nih ṭuanvo an lak lai. Hi kong ah ṭuanvo ngeitu Lin Chaw nih a ra laimi thimnak ah tluangte le tlamtling tein kan tuah khawhnak ding caah tonnak kan ngei tiah Hakha Post sinah a chim. A ra laimi November asilole December ah Kawlram cu caan karlak thimnak an ngei lai. Hi caan karlak thimnak cu Parliament ah ṭhutdan 30 a lawngmi caah thimnak tuah a si lai. Cun 2015 kum dongh lei ah ram pumpi thimnak a si lai tiah Chairman of the Union Election Commission a simi Tin E nih a chim ti cu Chinland Guardian chirhchan in thawng kan theih. Thantlang khuapi chungmi lam kongah an lung a si lo. Alpha le Omega Company nih ṭuanvo lak in Thantlang le Lunglei kar ah chunhmi lam cungah khuami an lung a tling lo. Ram pumpi cozah nih hi lam hi pe 24 kau in chunh a si lai, cun lam aa kuehnak zawn ahcun pe 34 in chunh a si lai tiah thawng an thanh. Alpha le Omega nih an chunhmi lam cu pe 20 lawng a kau, Cun lam aa kuehnak zawn cu pe 24 lawng a kau. March thla ah dih ding a si nain an dih lo tiah Hakha Post nih a thanh. Lamkiang ah tilu luannak zong an ser lo. Lamkiang i an khuhmi vialte hi ruahpi a sur ahcun tilu nih a fenh dih ding khi a si. Nain Alpha le Omega lei nih lamkiang tilu khor cawh cu kan rian a si lo tiah an ti ve. Cun Alpha le Omega Company nih Hmunhelh khua ah ticong water pipe ser ding in contract an i lak, nain rian an thawk rih lo tiah Khonumtung cherhchan in thawng kan theih. A voikhatnak Chin Nubu funtomnak Chin Women's Network tonnak an ngei. Chin Nubu funtomnak Chin Women's Network cu April thla ni 15 in ni 17 chungah Hakha khualipi ah tonnak an nei. Hi tonnak an ceihmi hna cu nu le sifahnak, nu le daihnak, nawlngeihnak le pawngkam kilvennak hna an si. Hi funtomnak network hi 2013 ah rak thawk a si. Hi thawknak ah khuapi pakua chungin aiawhtu le khualeng le ramleng in a rami nu vialte an i tong. An zate ah aiawhtu 22 an si i Kawlram nu pawl bu chungah ceihmai ngaimi an si. Hi meeting ah an ceihmi vialte cu ṭuanhram thawk colh an i tim tiah Khonumthung cherhchan in thawng kan theih. Chinlung chuak Zofa tonnak puai Hakha ah an ngei lai. Mizo Student Union MSU hruainak in Hakha khualipi ah Chinlung chuak Zofa tonnak puai tuah ding timhlamhnak ah March thla ni 29 Aizawl khualipi ah Mizo Student Union cu INPR Hall ah tonnak an rak ngei. Chin Kuki Mizo Lusei pawl cu British nih an rak kan uk lio ah ṭhencheu kan rak si. Miphun pakhat chungchuak kan si. Miphun pakhat kan sinak fehternak ding le kan tuanbia philhlonak ding ah tonnak ngeih cu kan herh tiah MSU President Zodimpuia nih a chim. Chinram, Mizoram le Bangladesh ram ah a ummi Chin Zo vialte sawmtu ding ah rianṭuantu zong ser a si cang. Hi tonnak puai cu Chinlung Culture Festival asilole Zo Culture Festival tiah auh a si lai. Hi tonnak ah nunphung le zatlang ṭhanchonak bu, caholh ṭhanchonak bu hna zong dirh a si. Mizo Student Union nih an i tinhmi cu aa dangmi nunphung chungah lungrualnak hi a si. An tlangtar cu kan ramri i ṭhen hmanh usih law kan miphun kan i ṭhen lo ti a si. Chinram thilman fak ngai in a kai. Chinram ah Kawlram cozah nih cozah rianṭuantu thlahlawh kai ding in thawng a thanh sin in thilman fak tuk in a kai ve. Facang man zatuak ah 25 in a kai. Shwetu facang tunkhat ah kilu 50 a simi cu Kawlram phaisa chiat in 18,000 in 25,000 ah a kai. Dawr ngeitu pakhat nih thlahlawh hmanh a kai taktak hlan ah a kai lai ti kan theih sinin thilman kan kaiter. Cun cozah rian a ṭuan lomi caah cun tuar a har tuk tiah Chinland Guardian sinah a chim. Construction rianṭuan a simi Salai Lian nih kannih cozah rianṭuan lomi thlahlawh a kai lomi caah a har tuk hringhran tiah a chim chap. Cozah rianṭuanmi an thlahlawh cu Kawlram tangka cet 20,000 cio a kai dih tiah Chinland Guardian sinin kan theih. U Win Tin a thi cang. Kawlram cu hawidang ram bang ramdai le ramnuam sernak dingah ralṭha in a dirmi Aung San Suu Kyi nih a orhlei kut bantukin aa bochanmi a thih tiang ram le miphun caah a caan a pek ruangah amah chungkhar dinhnak caan hmanh a rak ngei lomi U Win Tin cu April thla ni 21, 2014 ah khan a nunnak a liam cang. March thla ni 12, 2014 ah a thawchuah aa harh ruangah sizung ah a kal. Nain a dam kho ti lo caah a nunnak a liam hi a si. U Win Tin cu Kawlram ramṭha le democracy ram ah sernak ding a rak dirpi ruangah thong kum 20 rak thlak a si. Hi rian a ṭuanmi ruangah thangṭhatnak laksawng tampi zong pek a rak si. A hmuhmi laksawng hna chungah aa telmi cu UNESCO le Kalemo Kano World Press Freedom Prize hna zong an i tel. Shanram tuknak ah Kawl ralkap pahra an thi. Kan hnu cacawn nithum ni April ni 23 ah Ta'ang National Liberation Army TNLA nih Kawl ralkap an kah hna i Kawl ralkap pahra an thi. Minung pahnih hma an pu. TNLA ralkap lei in a thimi an um lo tiah Irrawaddy nih a thanh. Chakshan ram lei ah hin tu thla chung hmanh ah kahnak hi voi 20 hrawng a um cang. Cun khuami hna cu hmunkip ah an zaam. Cun tu thla chungah KIA le Kawl ralkap an i kahnak ah Kawl ralkap 22 an thi. Khuami 5,000 leng ralzaam in an um ṭhan. Ralzaammi an zate hi 1,000 leng an phan cang. TNA le KIA lawng hi Kawl ralkap he kahdaihnak minsen a thu rih lomi an si. Thlanglei Korea tilawng ti chungah a pil. Khualtlawngmi minung 459 a phurmi Thlanglei Korea tilawng cu Jeju tikulh lei ah khualtlawng dingin ai thawhnak lampi ah ti chungah a pil. Minung 29 an thi i 273 an tlau. Khualtlawngmi hi siangsangruun a kai deuhmi lawngte an si. Hi tilawng a pilnak kong he pehtlai in tilawng captain Lee Jun-suk kum 69 le a dang a mawngtu pahnih hna an tlaih hna. Tilawng a kalning a hmaan ti lo hnu minute 40 chung a hngah. Tuan deuh ah mi bawmtu pehtlaih hna ding a si an ti ruangah hi bantukin an tlaihnak hna a ruang cu a si. Hlathlaitu pawl nih tilawng rang tuk in a mer ruangah tilawng hi aa lehnak a si hnga maw tiah an hlathlai cuahmah lio a si. Cun tuan deuh ah mi bawmtu rak phan hna sehlaw an khamh kho hna hnga maw ti zong an hlathlai cuahmah lio a si ti cu BBC chirhchan in thawng kan theih. Afghanistan ram thimnak. Afghanistan ram cu April thla ninga ah thimnak an tuah. Hi thimnak ah teitu a simi thawngthanhnak cu April ni 24 ah thawng kan thanh lai tiah thimtu bu nih an chim nain atu tiang thawngfiang an thanh kho rih lo. Tutan thamnak ah Abdullah Abdullah nih zatuak in thimfung 41.9 a hmuh. A changtu ah Ashraf Ghani Ahmadzai nih zatuak in thimfung 37.6 a hmuh. Abdullah hi Afghanistan president thar a si lai tiah zumh a si ko cang. Hi thimnak ah Taliban Muslim ralhrang nih thimfung a thlami minung 20 an thah hna. Minung 76 hma an pu. Minung nuai 12 nih thimfung thlak ding in min an pe nain ralhrang hnahnawh ruangah minung nuai sarih lawng nih thimfung an thlak khawh ti cu BBC chirhchan in thawng kan theih. Prince William le a nupi Catherine cu UK lei ah an kir cang. Prince William le a nupi Catherine le an fapa Prince George cu Australia ah thawhṭhan hmang dingin Brisbane ah an phan. Brisbane ah ralkap 100 leng le minung 10,000 nih an don hna. An phanh in ralkap pawl thlan ah an kal i thingkung hna an cing. Cun ralkut in a thimi chungkhar hna an leng hna. Cu lawng si loin ngakchia pum tlamtling lomi an umnak sizung zongah an va kal. Cun Australia khualipi Canberra ah a voi 90 le voi kuanak Anzac Day cu minung thong 30 le thong sarih he drone service an hmangṭi. Anzac Day an hman dih hnuah April thla ni 25 zan ah an umnak UK lei ah an kir colh. Australia ram hi 1770 kum in England siangpahrang uknak phung tangah aa hruaimi ram an si. England siangpahrang uknak tangah a um rihmi hna cu Canada, South Africa, New Zealand le Australia ram hna hi an si. 1990 ah England siangpahrang uknak tangah chuak dingin thimfung an rak thlak. Mipi zatuak 54 nih chuah an duh lo. Nain 2014 thimfung thlakmi zohchunhnak ah mipi nih siangpahrang uknak an duhnak a zor deuh. Zatuak in 51 lawng nih siangpahrang uknak cu an duh deuh cang ti cu ABC News chirhchan in kan theih. Australia ram ah gas man a kai lai. Kum khat ah gas man dollar 150 a si tawnmi cu dollar 225 ah a kai lai tiah The Independent Pricing and Regulatory Tribunal nih thawng an thanh. Hi a kainak a ruang cu ramdang ah gas an zuar tikah ramdang market ah gas man a kai ruangah a si. Cucaah ramdang market ah gas zuar ning zoh in Australia ram ah gas man a kai venak cu a si. Nain New South Wales ah gas a hmangmi mi tam deuh cu market ah contract in an i lak. Zatuak ah 25 nak tlawm deuh lawng nih cozah nih rikhiah piakmi gas man hmang in gas an cawk ti cu ABC News chirhchan in thawng kan theih. Cozah pekmi bawmhnak zohṭhannak. Australia ram cozah nih mipi caah tuahpiakmi zung, sizung ti bantuk kalman ah Australia minung nih phaisa an pek dingmi a kai lai. Cun cozah bawmhnak hmuhnak ding cu a har deuh ding in kan phunglam kan ser cang lai tiah Treasurer Joe Hockey nih a chim. Hmailei ahcun phaisa lut tam deuh a ngeimi chungkhar nih GP doctor sin te an kal tikah dollar fangruk liam a si te lai. Tar pension cu kum 67 in kum 70 ah kaiter a si te lai. Tar pension hmanmi phaisa kum tukum financial year record zoh tikah billion in 39 le a cheu an hman cang. Tuhnu kum hra ahcun billion 72 a phan lai. Medicare a let khat in a kai lai i billion 38 a phan te lai. 2015 ah fale zohkhenhnak man parental leave timi cozah bawmhnak thar ser ding a si i kum li chungah billion 5 le a cheu a dih lai. A ra laimi zarh ah Commission of Audit nih cozah bawmhnak he pehtlai in remh ding tiah an ruahmi 87 cu an thanh lai. Tony Abbott nih a ra laimi thimnak hlan ahcun cozah bawmhnak he pehtlai in phunglam cu thlen a si lai lo tiah a ti. Tutan kan thawngzamh khawhmi cu mah vial hi a si lai. CNC a rak kan leng khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmaizarh zongah na rak kan len ṭhan nak lai kan in sawm hna. Keimah ka min cu Bawi Ṭha Hnem ka si.